Sithi umoya wakho ke sawemkela singorhatele. Bawethu, ngoku masiphulaphule amagqabantshintshi ngobomi bongasekhoyo uMonwabisi Lize. Amagqabantshintshi ngobomi bakhe ashwankathelwe likhaya zengovelwano olunzulu ushicilelo neluphathelwe ngumzi wabangcwabi abaveleli Funeral Directors. UMonwabisi Tatazele Lize ulibona ilanga ngomhla wesi-8 kuSeptemba ngomnyaka ka-1963, ezalwa kwilali yaseKungwinime eMount Frere. Uzalwa ngutata uMadzanisa Lize ndawonye nomama uRosina Mafola Lize abangasekhoyo. Yena ungumntwana wokuqala kubantwana ababini. Ufunde eNkungwini Junior Secondary School apho egqwesile kwezemidlalo nomculo. A nomatata uye wazokuxelengela inyama apha eKapa, apha uye wafika wenza i-short course ye-bricklayer and scaffolding. Waphangela eCity of Cape Town naseClermont Commenced. Uye wazimanya ngeqhina lomtshato nentombi yakwaDiya oNdungwana ngomnyaka ka-1987. Bayibaliswa ngabantwana abathathu, uMahlubandile, Busisiwe noYonela. Uthemo wethu wasutywa kukufa ngomhla we-11 kuOkthobha kulo nyaka ka-2024 emva kokugula ixesha elifutshane, eshiya ngasemva umfazi wakhe, udadewabo, abantwana bakhe, abatshana bakhe nabazukulwana. Lala ngoxolo Hlubi, Mthimkhulu, Rhadebe, Ndlebentle zombini, Mafuza afulele njengelifu lemvula. Singabangcwabi abaveleli Funeral Directors, sithi akuhlanga lungehliyo, thuthuzelekani mawethu. Wangamphefumlo kaMonwabisi ungaphumla ngonaphakade. Amen. Bendifisa, bendifuna uba uTatazela azangcwabe ngoba andisenasisi, oosisi bam babhubha bonke, kodwa ke namhlanje uTatazela ngeke asan Usibala indlela ebesithanda ngayo, ibungafungi uba ngabani uzalwa nathi. Since usibale ndamazi, andikaze nje ndeva into erongo ngaye, andikaze ndambona usisi wam efika endlini ethwele impahla ethi uxabene nosibali. Ndithi lala ngoxolo sibali, enkosi. Sikhule kamnandi kwikhaya elinobushushu, sasisarawunde zii-cousins zethu. Sikhuliswe ngumakhulu wethu uMadontsa notamkhulu wethu uSeyafuna, owayengqwabalala ke phaa kuye emfundisa ubudoda. Wasishiya ke utamkhulu, walandela utata, sashiyeka kumakhulu nomama besiwa bevuka nathi. Basikhulisile ke wada ubhuti wakwinqanaba lokuya kuxelela. His love, wisdom, and kindness inspired our family, leaving a lasting legacy and a warm place to stay. I'll treasure memories of his warmth, guidance, and unwavering support. His spirit will live through us, and his love will forever be our foundation. Rest in peace, dear. Gone but not forgotten. You'll forever be remembered. Mthimkhulu, Bhungane, Ndlebentle zombini, Ngelengele, Mashabada, Bashabadela iinkomo neempondo zayo, Mveku, Hlubi, Nkosi. Ndibulisa wonke umntu okhoyo eholweni kwinkonzo katata yam wokugqibela. Bendicela nesitrongo, batheni sibanagelezela amadoda? Andiyazi. Lo mme apha nguYonela, intandane kaBawurhadi, uBusman xa endibiza. Eyi, andiyazi uhlubela, andiyazi bethuna. As uba utata bezile apha bethetha, utata usiqhathile nyhani, usiqhathe kakhulu because nabo bendisiya phaa esibhedlele iqala likhona but belincinci wethu. Eyona nto bendisoyika kakhulu ngumama. Bona xa ndingepha kuye bendithetha athi, hayi manenela mntanam, sanuba newari, hoyani umameni, ndirayithi mna, ndizawuphuma emarhadini, ndizawuphuma apha. Nditsho ukuthi mani utata khange agule ixesha elide and khange abe ngumntu ongathi uphatheke kakhulu, ibe ngumntu ebethethe. Ndandimshiya nefowuni besincokola naye, athi ucela uthetha nomama, athi kumama, Mahlobandile, hayi mani sibathwalisa umthwalo abantwana, masiphakame mani. Athi nam ndizawuphakama, kuthiwa ndizawusuka kwesinye isibhedlele ngaphaya, ndizawuphinda ndizawubuya next day. Nditsho ukuthi utatam umntu olapha ondaziyo uyayazi uba urhatha ufila njani ngam, tata bengafuni nova ngam. Sekukhanyile maybe ndiyaphuma bengekabana nemoto ngoku, ndithi hayi tata ndizazihambela, athi hayi Yonela mntanam, ndikhapha uzandikhapha ke, phethe induku phofu. Sithi chu, ndandizakhwela lapha kwaShell, uzandibeka apha kwaShell, ame laa layini yakwaShell inde, uzawuhamba xa ndithe ndangena emotweni eteksini abe ngona ahambayo. Nangosendinemoto ke athi Yonela isitopu mandikona le isekile, ndihamba nawe, ndizawuhlala phaa mntanam. Ndithi tata shiyeka, athi ha-a andishiyeki, ndihamba nawe, xa ndizeshophu safe Marhadeni. Nditsho ukuthi amaze amancane mani silahlekele mani, yho Hlubi mani, yini sicenge kangaka. Ndithi kuye tata ndicela uthandaze mani, yazi andikho ready uluze omnye umntu ngoku. Athi hayi yona ndizawuthandaza, sustresa ngam mani mntanam, ndizawuphila. Ndifuna uba mde, heyi. Indima yakho uyidlalile, isibane sakho usibeke phezu kwetafile. Uthi akuphuma umphefumlo akenyuki yehla ubheka kwelabafuleyo. Amafa inhliziyo yambatha ubusuku imini. Died in 11 October 2024. Buried in 26 October 2024. Rest in peace, Hlubi Radebe, Mthimkhulu, Mafuza Fulele, Ngelifu Lembulu.